Кӑшӑллӑ вирус никама та хӗрхенмест. Вакцинаци туни амакран самай сыхланма пулӑшать. Республикӑра сыхлӑх эмелне яртарасси малалла пырать. Чӑваш Ене сӑмсаран ямалли вакцина илсе килнӗ. Вӑл ытти сыхлӑх эмелӗнчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ха? Пирӗн корреспондент Елизавета Цветкова Шупашкарти тӗп больницӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Эпӗ иртнӗ ҫул кӑшӑллӑ вируспа чирлерӗм, ҫавӑнпа та сыхлӑх эмелне яртарма шутларӑм. Вакцинаци тусан ҫын чирлемест е тата ҫак амака ҫӑмӑлрах ирттерсе ярать. Маскине антарӑр, сӑмсине пӳрнепе хуплӑр ку енчен. Шприц ҫине ятарлӑ хатӗр тӑхӑнтартса вакцинӑна сӑмсаран яраҫҫӗ. Вӑл ыраттармасть. Ахаль чухне сӑмса эмелӗ сапнӑ пекех. Халӗ 2 сехет хушши шыв ӗҫмелле мар, апат ҫимелле мар, чӗлӗм туртакансене чӗлӗм туртмалла мар, шӑнкармалла мар. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем пациент сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫын хӑйне лайӑх туйнине палӑртсан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Елена Мересова та хӑйне чиртен хӳтӗлерӗ. Коронавирусран эпӗ вакцина тутартӑм, сӑмсаран. Мӗншӗн тесен уколсенчен хӑратӑп. Хама питӗ лайӑх туятӑп. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли хӳтӗлев эмелӗ хутӑшӗпе ытти вакцинӑсенчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑн пекех икӗ компонентлӑ вӑл. Малтанхи вакцинӑсене уколпа тунӑ пулсассӑн, ултӑ уйӑх иртнӗ пулсассӑн ҫак иммунитета тепӗртак лайӑхлатма, вӑйлатма ҫак сӑмса шӑтӑкӗ урлӑ тӑвакан вакцина вӑл лайӑх шутланать. Вӑл ҫӑмӑлтарах чӑтӑнса ирттерет ҫын ӑна. Ҫакна тума ӗнтӗ пӗр-икӗ чирлемелле мар ҫыннӑн. Тунӑ вӑхӑтра сӑмса юхмалла мар. Пирӗн вируссем веҫех вӗт-ха сӑмса витӗр килеҫҫӗ. Ҫак местный иммунитет тетпӗр ӗнтӗ ҫавна вӑйлатма кирлӗ. Енчен те температура пысӑк мар пулсассӑн, 38-тан пӗчӗкрех пулсан ытларах шыв ӗҫме тӑрӑшмалла. Вӑл хӑех чакать. Пысӑкрах пулсассӑн пӗр раз температура чакармалли эмел ӗҫме юрать. Сӑмсара ямалли вакцинӑна республикӑри пур больницӑна та илсе ҫитерӗҫ. Ӑна 18 ҫул тултарнӑ кашни ҫын тутарма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.